Djadomingo awo, esei mi ke invitá tur hende tambe, tin un fiesta di kunuku na Santa Rosa, unda ku tur hende por bai hasi kompras di mata, kuminda, tur kos ku artíkulonan ku ta wòrdu trahá akinan mes na Aruba, ku produktonan lokal. I tambe mi a komprendé tin bestia, dus kabrito, keseinan. Ke men e ta un dia hopi bunita pa famia, pero tambe hasí organisá pa i dor di nos grandinan. E ta hopi importante pa nos por envolví tur nos hendenan di edat den komunidat i den e MOU aki tambe tin un proyekto pa asina nos grandinan por planta. Por ehempel esunnan ku ta keda den kas di kuido por tin por wòrdu guiá dor di Santa Rosa, asina nan por planta, nan por kome nan propio produktonan i keda tambe útil den komunidat. Dus banda di esei tambe tin un programa di un proyekto di peska den e MOU aki i ku kaminda ku ke bai stimulá huntu ku Santa Rosa e peska serka nos hende grandi pasobra nan gusta e aktividatnan aki. Dus e ta un forma tambe pa duna mas kontenido na e maneho i di nos departamento tambe nos ta bai fortifiká esaki den e tempu binidero tambe.